tiba-tiba digambar IC-nya orang lain, sini orang lain. Jalan ya. Kemarin di mata indah, hari mata coklat. Nah, aku nggak tahu. Ya, insya Allah sebentar lagi mereka akan kita ijab dan kabulkan. Jadi sebelum mereka diijab dan kabulkan, sedikit sebanyak pesananlah ya buat kita yang mau mendirikan rumah tangga, yang sudah lama mendirikan rumah tangga ataupun yang bakal mau mendirikan rumah tangga, lebih-lebih lagi mereka yang ingin menambah cawangan. Kalau yang menambah cawangan tuh jangan segan, jangan malu pergi pejabat agama. Oh. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Yang maksudnya di antara tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu diciptakan dari kamu itu berpasang-pasangan, yaitu lelaki dan perempuan. Kalau ada yang melanggar batasan lelaki dan perempuan bercinta sama jenis, waliyahudzubillah, nantikanlah akan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala itu sudah diciptakannya dari pasangan kamu itu lelaki dan perempuan, maka akan ditimbulkan dalam diri kamu itu 3 perkara yang utama. Bang, tengok dulu. Ada rasa apa? Rasa tenang. Itulah pertama teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita mendirikan rumah tangga itu, kita akan rasa ketenangan dalam diri kita. Kalau seorang-seorang tidak pandai tenang dia, ada saja dia mundar-mandirnya. Kan mandi tidak basah, tidur tidak lena, 24 jam di call, dimarah-marah lagi. Kenapa kau tidak jawab callku nih? Kan berada? Begitu kata. Lebih-lebih lagi mau dekat majlis perkawinan ini, cepatlah kamu tuh, imam menunggu sudah dia bilang. Kan berada? Yang pertama, bila kita bernikah akan timbul dalam diri kita ini rasa ketenangan. Kalau kita rasa macam ada benda yang tidak tenang, tengok muka istri, tenanglah tuh jawabnya. Begitu juga dengan istri, lepas ini bergelar istri, kalau rasa tidak tenang, tengok muka suami. Kalau masih juga tidak tenang, pandai-pandailah cari ketenangan hidup. Muka cucu apa macam? Boleh juga cik. Kalau tengok muka cucu, alhamdulillah. Jangan tengok muka yang lain-lain. Betul. Itu confirm terbang piring gelas dan kaca. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala tegur juga kita bila mana kita berkahwin selepas dapat ketenangan, wa ja'ala bainakum mawaddah, yaitu rasa kasih dan sayang. Dalam kehidupan kita ini tentulah rasa kasih dan sayang kita itu melebihi segala-galanya. Cuma berpada-pada. Bila kita sudah kasih dan sayang, tentulah akan ada timbul sekali-sekala itu rasa ingin marah, rasa ingin tak puas hati, rasa dendam dan sebagainya. Satu yang diperingatkan kita, bila mana sudah ada rasa marah, rasa dendam, kalau boleh kita suami dan istri biarlah ada saling toleransi, saling sama-sama bawa berbincang kalau ada masalah, baik masalah yang besar ataupun masalah yang kecil. Ini sikit-sikit bergaduh, luahkan ke Facebook. Sikit-sikit bergaduh, luahkan ke Instagram. Sikit-sikit bergaduh, luahkan dengan orang yang ketiga. Kan bila ada sudah orang ketiga, bukan lagi mencintaimu sampai ke surga, tapi sudah macam film 7 hari mencintaimu. Kan brother? Betul kata? Saya pun layan juga. Kan? Bila ada orang yang ketiga datang mengacau rumah tangga kita, itu kuasa lelaki kena hati-hati. Kita sudah berjanji sehidup dan semati.
mau kawin dengan kita punya kekasih yang dulunya kekasih kini sudah menjadi istri, maka kalau boleh buanglah jauh-jauh sifat ingin ada orang ketiga dalam hidup kita. Dan yang terakhir sekali, bila sudah ada kasih dan sayang, pasti akan ada rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakinlah bahwa setiap mahligai yang ingin kita bina ini, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak pernah putus. Yang utama, bermula daripada sekarang, saya peringatkan untuk diri saya dan kita semua, jangan lupa untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengikut jalan yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang diwasiatkan kepada kita, salat jangan tinggal. Salatlah dimanapun kamu berada, dan jangan salat ketika dalam musibah saja. Waktu ditimpa ujian baru mau ingat Tuhan. Bila ditimpa masalah barulah dia mau ambil wudhu pergi salat. Rupa-rupanya salah waktu dia sembahyang. Dia sembahyang apa? Sembahyang lepas asar. Sembahyang taubat. Bukan lagi sembahyang taubat, rupanya sembahyang tahajud. Kenapa? Rupanya tidak pernah sembahyang. Kan kalau boleh selepas daripada alam pernikahan ini, biarlah sama-sama belajar. Tidak kisah orang mau cakap apapun, yang penting dalam rumah tangga kita ini namanya juga belajar. Tentulah ada kesilapan, dan mudah-mudahan setiap kesilapan itu sedikit sebanyak nanti kita akan cover suami dan istri. Barulah rumah tangga kita ini hidup aman dan bahagia. Macam film Piramli. Mula-mula dia bilang tidur di kandang kuda lah kandah. Lama-lama akhirnya bila sudah dua hati menjadi satu, kau dan aku sudah bertemu. Apa jua masalah dan rintangan yang datang bertamu, aku dan kau mampu untuk hidup kekal abadi insyaallah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ada mas kawinnya. Buka Cik, takut nanti tiba-tiba tukar jadi daun. Kalau daun bagus juga. Kalau tertinggal jadi utang. Macam payah kita nih membuka, ah? Daun. Oh, kesempitan. Daun lah tuh kali. Ah. Berapa? 300 ringgit. Mati 100. 100. Oh, enggak boleh. Ini mas kawin, haram. 300 ringgit. Ci, ah? Pegang Ci, mau tau tiba-tiba palsu? Oke. Ya. 300 ringgit. Bah, bolehlah kita try test dulu. Aku terima nikahnya. Coba. Satu kali jalan tuh. Nah, satu kali jalan maksudnya nih, aku terima nikahnya sekian binti sekian dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Yang tidak boleh, aku terima nikahnya sekian binti sekian. Kejap, minum kopi dulu, haus aku. Nah, itu tidak boleh. Oke? Nah, coba lah, aku terima nikahnya Nur Farha Hazika binti Kibli. Dengan mas apa itu? Nah, mau kali gini. Ulang. Aku terima nikahnya. Santai Pak Brother. Steady. Betul. Yang penting saksi dengar. Tarik nafas. Tenang ya. Relax ya. Aku terima nikahnya Farha Azika binti Kibli dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Jangan kau sebut pula mas lain-lain, ha? Mas kawin. Nah, sekali lagi lah, Nas. Aku terima nikahnya. Aku terima nikahnya Farha Azika binti Kibli dengan Dengan emas. Mana ada emas ini? Mas kawin, Bang. mas kawinnya Direct. Ah, 300 ringgit tunai. jadi boleh sudah.
lagi. Ulang lagi. Ulang. Masih dia gugup. Tersekat di emas. Steady brother. Masih lancar. Tersekat di tengah. Terus. Aku terima nikahnya. Suara itu kasih jelas sedikit, kasih besar sedikit. Aku terima nikahnya Nur Farha Azika binti Kipli. Sambung nggak? Jangan berhenti. Ya terus. terima nikahnya Aku terima nikahnya Nur Farha Azika binti Kipli 300 ringgit. dengan Mas kawin. Dengan mas kawin. Mas kawinnya 300 ringgit. yang terakhir. Masih lancar. Lancar. Aku terima nikahnya Aku terima nikahnya Nur Farha Azika binti Kipli dengan mas kawinnya 300 ringgit. kamu diubah. Aku terima nikahnya yang tersebut. Boleh gitu. Aku terima nikahnya yang tersebut. Terima nikahnya Yang tersebut. Ulang. Coba. Enggak Apa yang apa. itu? Pinjam ah? Tidak Pak, yang ini maksudnya empat kata. Satu terima dengan maksud apa? Yang tersebut. Yang tersebut. Yang sebelum sekali ada. Aku terima nikahnya, sebut namanya sini dengan mas kawin 300 ringgit tunai. Coba. Aku terima nikahnya Farha Azika binti Kipli dengan mas kawinnya 300 3 ringgit. 300 ringgit. Boleh ya? Ikut baca nih saja. Ya. Insyaallah kita hadir pengantin semua muslimin muslimat, sama-sama kita istighfar, sama-sama kita syahadah, sama-sama kita selawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan taufiknya ke atas kita yang hadir pada hari ini untuk kita menyaksikan lafaz ijab dan qabul oleh pengantin kita ya insyaallah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wih, sejuk tangannya. Normal. Dia pengantin, ya. Nanti bila saya sebut namamu, sebutlah aku ataupun dia. Aku ataupun saya. Aku ataupun saya. Muhammad Azik Muhammad Isman bin Ismail. Saya ataupun aku. Nanti di ujung 300 ringgit tunai. Jawab yang ini. Jangan tengok muka saya. Muka saya ada jawaban. Nah, saksi dekat sedikit lah macam dah berapa jelaskan. Boleh ya? Kita mulai ya? Boleh, teruskan. Nah, ada main-main sudah nih. Betul sudah? Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin aw taslihin bi ihsan. Muhammad Isman bin Ismail. Aku nikahkan dan aku kawinkan engkau dengan Nur Farha Azika binti Kipli yang bapak kandungnya berwakil wali kepadaku dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Aku terima nikahnya Nur Farha Azika binti Kipli dengan mas kawinnya 300 tunai. Tinggal ringgit. 300 ringgit tunai. Berarti tiba-tiba 300 rupiah. Dengar kan? Ringgit. Bang, berapa ringgit nih bang? 3 ringgit. Kan mesti kita cakap begitu kan? Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Isman bin Ismail. Ya, saya. Aku nikahkan dan aku kawinkan engkau dengan Nur Farha Azika binti Kipli yang bapak kandungnya berwakil wali kepadaku
dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Aku terima nikahnya Nur Farha Azika binti Kifli dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Saksi. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا حامدين حمدا شاكرين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارك الله لكما وبارك الله عليكما وجمع الله بينكما في خير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Nah, ini lafaz taklid baca ya untuk mengingatkan dirimu dan kita semua insyaallah. Adalah saya yang bernama, sebut namamu. Di sini sebut nama istri sudah, bukan cewek. Oke? Bismillahirrahmanirrahim. Adalah saya yang bernama Muhammad Isman bin Ismail dan ini bersaksi jika saya tidak berbicara yang maksud tidak bergaul dengan baik dengan istri saya Namanya Nur Farha Azika binti Kifli, sama sama ada saya meninggalkan dia dengan sengaja atau paksaan, atau dia meninggalkan saya dengan paksaan selama 4 bulan Qamari. atau Maria berturut-turut atau lebih, atau saya atau wakil saya tidak memberi nafkah kepadanya selama 4 bulan atau Maria berturut-turut atau lebih, dan dia tidak disabitkan Nusyuz. khusus oleh mana-mana mahkamah syariah, atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya, Penganiayaan penganiayaan atau lain-lain darar syar'i syakir darat dikira di sisi syara terhadapnya, dan apabila dia mengadu kepada hakim syari dan sabit ajalnya di sisi hakim syari, dan dia memberi kepadanya hakim syari yang menerima bagi pihak saya sebanyak 10 ringgit atau senilai dengannya, maka terdakwa dia sebut namanya Nur Farha Azika binti Kifli dengan satu talak salah. khuluk. Ternyata ini perjanjian antara kamu dan istri kamu. Andai kamu melanggar apa yang berlaku yang kamu lafazkan tadi, contohnya kamu cakap dengan istri kamu, aku talak kau, maka itu akan jadi satu talak. Yang kedua, kalau kamu ataupun wakil kamu tidak memberi nafkah kepada dia selama 4 bulan Islam ataupun lebih daripada itu, dan dia pergi kepada mahkamah, dia bilang dia mengadu suamiku dan atau keluarganya tidak pernah beri aku nafkah, maka dia bayar kepada hakim ataupun mahkamah 10 ringgit ataupun lebih daripada itu ataupun senilai dengannya. Maka atas kuasa budi bicara daripada mahkamah, maka ketika itu boleh juga jatuh. Hati-hatilah ya, walaupun besar kita punya power di cakap segala benda tuh, tapi kena hati-hati. Ya? Nanti kamu akan rasa juga, suatu hari kamu akan rasa marah kalau marah dijual. Ya, nah, kontrol lah marah tuh, karena marahnya dengan dia tidak sama dengan marahnya dengan istri. Hati-hati. Ini pesanan saya. Ini lagilah orang-orang lama nih merasa garam sudah, kan? Nah, sama-sama. Ini masih kawin, jangan masih pada bukit pula. Ini hak istri sudah. Nah, terus
minum apakah dia punya tahu, jangan tanya. Selagi dia hanya membawa kebaikan, insya Allah. Nah, ya. Nah, itu ingat nggak pesan orang tua. Alhamdulillah selesai sudah ijab dan kabul. Dari saya mohon ampun dan maaf buat kedua-dua keluarga baik lelaki dan perempuan. Andai saya ada terkasar bahasa, tersilap bicara, tersalah langkah semasa mengemudi majlis pernikahan saudara kita pada petang ini, yang akhirnya marilah bersama kita mendoakan mudah-mudahan keluarga ini dilimpahi keberkatan dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya mereka semua dikurniakan keturunan zuriat yang saleh dan salihah insyaallah. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kekurangan, yang kesilapan itu daripada diri saya yang banyak melakukan kesilapan dan kekhilafan. Di lain masa dan waktu insyaallah akan saya perbaiki dari masa ke masa. Wabillahi taufiq hada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sendiri bah, tenang. Selesai sudah. Saya ya. Ya. Bah, tanya. Sudah. Boleh, selesai kita atur. Sekarang pun boleh. Nah, insyaallah ada jenisnya.